Hallo, ihr liebe Leit. Hier is wieder de Yankee mit Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Un wie versproche, mir machen uns gleich mal uff de Weg. Ja, e bissel Strecke is es noch bis zu de Mühl. Kann ma noch e bissel Gas gewwe. Okay, Bruder, jetzt sag's endlich. Wo kriegst du das Kreosot her? Macht wohl Spaß, mit dem Müllwagen rumzufahren, hä? Ja, war ma nämlich klar, dass das dann anfängt. Mir könnten doch noch en kleine Abstecher mache. Auf jeden Fall, Mann. Okay, ja. Ich fahre jetzt zum alten Sägewerk. Da stehen ein paar Lagertanks herum. Da gibt's haufenweise Kreosot. Das alte Sägewerk? Da war doch eine Horde rum. Wow! Eine Riesenhorde. Ja, das ist ja eine wahnsinnige Neuigkeit. Du willst immer noch sterben? Oh oh, oh oh. Obwohl du jetzt deine Lady gefunden hast? Deek, wir holen sie zurück. Moment, nein, nein, ich will nicht, okay? Okay, nein, nein. Wow! Aber es war ma irgendwie klar. Wow! Scheiße! Das war mol en Finisher. Leck mich am Arsch. Trophäe erhalten in Silber. Bushman, das ist ein Messer. Nein, ich will nicht, okay? Ich mach das schon, okay? Sei einfach bereit. Leck mich am Arsch. Ich funk dich an, sobald hier die Luft rein ist. Deacon, Ende. Okay, also jetzt müssen wir uns wirklich die größte Horde im Spiel stelle, wie's aussieht. Leck mich am Arsch. So hoch kommen wir aber net. Ja, Ricky. Boozer hat gesagt, du willst zum alten Sägewerk. Ah, Boozer hat halt eine große Klappe. Er ist Sicherheitschef. Er muss mir das sagen. Du erinnerst dich doch an das Sägewerk, oder? Ich hab dir doch die Horde gezeigt, die... Wo sind sie dann? Die andere. Ah, da is noch en Wolf. Okay. Sorry. Ja, jetzt legen wir uns anscheinend mit der größten Horde im Spiel an. Er ist Sicherheitschef. Er muss mir das sagen. Du erinnerst dich doch an das Sägewerk, oder? Ich hab dir doch die Horde gezeigt, die da lebt. Ja, das hast du. Die riesige Horde, die dort lebt, schläft und frisst. Ah, ja, wie schon gesagt, das hast du. Hör zu, Ricky, als ich bei der Miliz war, da haben wir einen ziemlich heftigen Molotow entwickelt. Einen heftigen Molotow. Ja, eher sowas wie Napalm. Vertrau mir, ich schaff das. Wir brauchen dich. Lebend. Rick. Also okay, do komm ich anscheinend doch noch net hie. Schade. Ricky, ich mach das schon, okay? Mach dir um mich keine Sorgen, bitte. Ich weiß, was ich tue. Ich glaub, do müsst ich wirklich volle Kanne losstürme, ne? Ich zünde nur ein paar Kerzen an. Okay. Naja, in diesem Fall eher ein paar ziemlich dicke Molotows. Du verstehst mich schon. Ja, okay. Wir könnten's nochmal einmal probiere mit der Rampe. Do muss ich allerdings e bissel mehr Anlauf nemme. Sprich von hier in etwa. Lass nochmal gucke. Nee. Das werd schon so nix. Das kannsch de Hase gewwe. Ich weeß, dass ich von do fahre muss. Okay. Dem Weg folge. Das heeßt, mir nemmen von do unsern Anlauf. Und gucken mal, ob's klappt. Muss ich halt mit volle Karacho. Jo! Das hat geklappt. So kommen mer doch noch hie. Ja, do kommt auch schon was angegammelt. Wow, Sprinter! Okay. Der geht doch mittlerweile einfacher. Ja, jetzt bin ich aber auf jeden Fall in dem Nero-Kontrollgebiet. Sehr geil, ich hab schon gedacht, das wär en Kreischer wieder. Aber nee. Offensichtlich hat sich hier nur en Sprinter heimisch niedergelosst. Ah, ein Mikrorekorder. Oh Mann, meine Ankunft gestern war ein Albtraum. Ja? Was war los? Sie dachten, in meinem Anzug wäre ein Leck. Wurde 2 Stunden dekontaminiert. Ja, naja, wenigstens kamt ihr durch. Ja, zum Glück. Was war's denn? Keine Ahnung, vielleicht ein Defekt im Onboard-System. Mein Gott. Stellen Sie sich vor, Sie werden wegen so einer Panne terminiert. Lieber nicht. Aber herzlichen Dank auch. Keine Ursache. Defekt im System. Also haben euch die Und Tiere vom Himmel geholt, damit er nicht zurückkommt und alle kontaminiert? Oh, meine Fresse. Okay, dann kumme mer so noch an de Nero-Injektor dra. Halt mol de Gaul a, ich muss grad mol gucke. Jetzt is Ausdauer wieder dra. Ein Injektor. Die haben hier wirklich alles. Gut. Sehr gut. Jo, dann is wie gesagt die Ausdauer dra. Boah, ich fühle mich schon viel stärker. Okay, sehr schön. Dann is der Nero-Kontrollpunkt ach erledigt. Hervorragend. Do musst ich einfach nur mit ordentlich Karacho drüber springe über die Rampe. Das war machbar. Also ich wollt's zumindest mol ach probiert habe, das Ganze, ne? Dann könne mer nochmol unser Bike auftanke. Dann mal los. Ja, es sin nur 5 Prozent, aber hey, 5 Prozent hawwe net hawwe, das kann als mol de Unnerschied mache zu irgendwo festsitze und irgendwo wegkumme, ne? Okay, dann, ne, das is jetzt für jeden Mechaniker, es tut mir leid, der Bikes liebt, aber wir müssen hier runner. Autsch, das hat mich ordentlich geschrottet. Und das hat meim Bike glücklicherweise nix getan. Okay, solang nur menschliche Verschleiß is, is alles cool, das kriegen mer hier. Wir nemme Medikit. Dann könne mer nämlich auch wieder welche uffnemme. Und dann geht's mol flott weiter. Ich denk nämlich mit der Sägewerk- oder Sägemühle-Horde wern mer dann de ganze Tag zu kämpfe hawwe, also die ganze Episode. Noch circa 20 Minute Zeit. Schaue mer einfach mol, ne? Es is halt nach wie vor die größte Horde im Spiel. Ich weeß net, ob mer dere jetzt so grad gewachse sin. Ob mer genug Scheißdreck dabei hän. Werd sich zeige. Wir probieren's auf jeden Fall mol. Das is ja nimmi so weit bis hier. Das alte Sägewerk. Okay. Das wird sicher ein Spaziergang. Hm? Ja, bestimmt. So. Okay, ich brauche auf jeden Fall genug Fallen, Munition, Molotovs. Ich brauche so viel Zeug, wie ich tragen kann. Is richtig. Scheiße. Okay. Vernichte die Horde im alten Sägewerk. Das werd lustig, ihr liebe Leit. Ich hab eigentlich gedacht, dass mer uns dem irgendwann optional zuwende können. Aber jetzt führt kein Weg dra vorbei. Mir stellen uns de größte Horde im Spiel mit knapp 5 oder 700 Infizierte. Schaue mer doch mol. Mir hän ja alles verkaaft. Mir können ja dann später, wenn mer die Beute verticken, können mer ja sehe, wie viel Freaker-Ore wir hier gesammelt hän. Und dann schaue mer mol, dass mer das hiekriegen. Wir müssen erscht mol gucke, wo die Horde derzeit rumlungert, ne? Dann sollt ich vielleicht vorher nochmol checke. Sechs normale Mollys. Zwo von de fette Mollys, drei Rohrbombe, fünf Splittergranate. Das sieht net so gut aus, um ehrlich zu sein. Fernlenkbombe. Dann hätte mer noch Annäherungsbombe. Mir hätten außerdem noch Annäherungsmine. Attraktor sollte mer ach noch herstelle. Attraktorbombe is ach net verkehrt. Rauchbombe hämmer ach eigentlich nur ääni. Mir sollten vielleicht nochmol zusätzliche herstelle. Man weeß jo nie. Und dann nähern mir uns mol der Horde. Und schauen mol, wo das hieführt. Ich glaub, ich renn zum Schluss eh über die Dächer. Und werd die ganze Zeit im Kreis rumflitze. Die müsste eigentlich hier rumlungern, hier im Innere, ne? Ja, do seh ich schon erschte. Ja, do sind schon die erschte Freaker. Okay. Wir machen das jetzt wie folgt. Wir verstecken uns hier. Holen en Attraktor. Mir wär's eigentlich lieber, wenn ich noch irgendwo versteckt im hohe Gras zusätzlich wär. Weil das reicht meistens net. Und hier sitz ich sowieso auf'm Präsentierteller, das is ach net gut. Ja, scheiß druff. Das wird jetzt wahrscheinlich so ende, ich seh's jetzt schon kumme, ich versteck mich hier. Das wird net ausreiche, die kummen dann aageschisse und irgendwann, früher oder später, merken se mich und dann renn ich über die Dächer. Okay, wir probieren's. Ich hör schon das was. Ja, do kummt schon ordentlich aageschisse. Und ja, gut. Immer weiter. Dann jagen mer noch en Napalm-Molly in die Richtung. Mir jagen zusätzlich noch e Splittergranate do rei. Oh, Scheiße, das hört ja gar net uff. Zu viele, zu viele. Das hört ja wirklich nie uff. Mir schmeißen noch weitere Attraktorebombe. Ja. Und hier. Dann fetzen mer noch Rohrbombe rei. Oh Gott, do unne geht noch die Luzi ab. Also wenn do unne noch Party is. Hier, hier. Jetzt kommen die normale Mollys. Scheiße, noch mehr. Ach du Scheiße. Oh Gott. Weiter Mollys herstelle. Okay. Rohrbombe hämmer. Nee, uns fehlen die kleine Rohre. Mir holen noch Attraktorebombe. Schmeißen die in. Alles, was ihr habt? Oh, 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 da kommt schon die erschte. Bitte geht in die Richtung. Ja, oh, das war scheiß knapp. Jetzt nochmal. Immer in der Haufe rei. Oh ja. Scheiße, jetzt hän se mich. Jetzt hän se mich. Okay. Jetzt hab ich die Horde aber schon zu mehr als drei Viertel runnergeballert. Das dürfte in etwa, wow, einer volle Horde entspreche, was ich jetzt noch hab. Okay, jetzt wird gerannt. Jetzt bist du dran, um im Gothic-Slang zu bleiben, ne? Oh, Scheiße! Scheiß doch ins Kanonerohr! Ich baller einfach auf alles, was hier hochschimmelt. Scheiße! Nochlade! Nochlade! Deek! Oh, leck! Ich bin tot. Ich bin tot. Ich bin dummerweise vor lauter Panik direkt ins Wasser reigesprunge. Das war scheiße. Ich hätt mich vielleicht bei denne paar Freaker, die do noch waren, hätt ich mich mit'm Baseballschläger-Axt, hätt ich mich durchprügle könne. Na gut, das war beschissen, die Flucht. Jetzt hämmer die Horde natürlich wieder ganz. Okay, wisst was? Mir machen nochmal einen Attraktor so. Die Attraktorbombe hämmer. Do hämmer aa noch wieder alles. Okay. Mir bleiben bei der Attraktore, bei der normale zuerscht. Und machen das noch emol. Desmol weeß ich Bescheid, ich flieh net noch rechts, ich flieh dann noch links, wenn möglich, ne? Probiere mer's einfach so. Ich geh wieder leise. Versteckel mich do wieder hinter der Baumstümpfe. Dann schau mer, dass mer das jetzt nochmal gebacke kriegen. Das lief ja ganz gut. Nur wenn die Einzelne hierher latschen, dann sehen se mich, dann war's das. Okay. So, dann die Attraktore-Bombe. Mir müssen warte, bis de Pulk wieder ageschisse kommt. Das sehen se schon. Immer weiter nochmal von denne herstelle. Ja. Halt mal de Gaul a, gleich macht's nämlich Rums. Ja. Vielleicht eher in die Richtung ach locke, dass net so viele Einzelne ach in mei Richtung durchschwärme könnten. Immer weiter. Ah, jetzt könne mer von denne schon keine mehr herstelle. Dann brauche mer die fette. Die Rohrbombe. Oh Mann, das sind so viele, zu viele. Okay, weiter Attraktore, immer weiter in die Richtung. Dass die ach bloß in der Richtung bleiben. Jetzt kommen die Splittergranate. Oh oh, und jetzt kummt's Renne. Und zwar schon viel zu früh. Oh, Scheiße, noch mehr. Jetzt hän se mich nämlich schon entdeckt. Okay. Wart, dann locke mer die in die Richtung, wo ich nämlich uff de Tank schieße kann. Und? Hoppla. Okay. Okay, renn. Das wird jetzt lustig. Jetzt hän se mich schon viel zu früh entdeckt. Okay, Engpass. Weiter, weiter, weiter. Engpässe muss ich ausnutze. Der alte Nero-Kontrollpunkt. Ja. Ich seh nix zum in die Luft jage dabei. Okay, wart. Oh, leck, do sin se. Wow. Das war net gut. Was machst du, Deek? Deek. Oh Gott, ich wollt doch einfach nur heile. Verflixt nochmal. Okay. Scheiße. Bin schon wieder genug agschimmelt. Engpässe immer nutze zum Druffhalte. Okay, weiter, weiter, weiter. Was hab ich da noch? Mollys. Okay, mir nemmen so viele mit wie möglich. Oh, Scheiße! Ich bin volle Kanne in die Freaker-Horde reigerannt. Oh, lecko mio! Lass mich net im Stich, Kerl. Weiter, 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 weiter. Scheiße. Halt. Oh ja. Geht das hier? Nee, schade. Mit Molly geht es leider net. Okay. Okay, ja, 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 ja. Mit der Falle is net so einfach, Deek. Außerdem geht mer gleich mal MG-Muni alle. Fuck, Didgeridoo-Doo. Ich hab keine Ahnung, was ich hier noch mache kann. Ja, die Falle leider scheiße grad. Ich kann noch weitere Mollys baschtle. Und mehr kann ich hier grad net mache. Warte mal, die Fernlenkbombe, ja. Nein! Deek, die Fernlenkbombe. Und Deek? Wie war das nochmal mit der Fernlenkbombe? Ah, okay, das war dann so, ja. Warte mal. Nee, das is e saudumme Idee. Mäh nieder, was es gibt, was hier rumrennt. Runner, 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 runner. Weiterhin nochmal so Fernlenkbombe. Und weiter, weiter, weiter. Bumm. Scheiße, mei MG-Muni. Ich weeß net, ob ich hier noch irgendwo uff'm Areal ach Munition find. Scheiße. Renn. Heile auf jeden Fall. Renn. Doch, du Idiot. Jetzt sin mer mal in der Halle drin. Ah, scheiße. Jetzt hab ich nix mehr. Scheiße. Oh Gott. Okay, warte mal. Fernlenkbombe. Hier. Warte mal, bis die kummen. Und zwick. Oh nee, Quatsch, so geht es gar nimmi. Jetzt hab ich nur noch Pistole übrig. Ah, leck mich doch am Berzel, is das heavy. Do könne mer noch ääni platziere. Ah, do rum, do rum! Renn, renn, renn! Un bumm! Des kannsch de Hase gewwe. Ah, heil dich! Awwer es sin nimmi so viele. Ah, Scheiße. Hämmer noch irgendwas Medizinisches? Verband. Benutzen. Stelle her. Oh Gott. Ich stell mich awwer ach dra wie de letschte Mensch, awwer des kennt mer jo von mir, ne? Okay. Druffhalte, es sin eigentlich nimmi so viele. Eigentlich is es übersichtlich. Awwer heile, heile, heile. So, weiterrenne. Jetzt kenne mer die Mollys noch benutze. Scheiß druff. Oh, fuck, wart. Ich glaab, hier kumme mer tatsächlich ach so durch. Nein, kumme mer net! Des Problem is in der Arena, es fehlen Sprengstoffe, die ich verwende kann. Des Weiteren is des Problem in der Arena, dass hier nirgendswo, wo ich seh, Munition rumsteht. Des is e bissel problematisch, ja. Mir können's awwer nochmol probiere. Attraktor. Beim erschte Mol lief des eigentlich ganz gut. Do hab ich nur de dümmschte Weg genomme, den ich hätt wähle könne. Do bin ich falsch gflohe. Do hab ich awwer die Horde so gut wie niedergemacht. Un des is eigentlich ach Sinn un Zweck der Gschicht. Ne? Ich würd sage, mir holen die Horde her. Un zwar noch unne. Mir probieren, die Horde in die Richtung zu hole. Holen uns schon mol gleich die Attraktore-Bombe. Ja. Der Pulk soll sich nämlich in die Richtung in Bewegung setze. Un soll dann noch unne gehe. Dann könne mer welche von denne herstelle. Ja. Oh mein Gott, das sind viele, das sind viele Freaks. Die sollen ja alle bewusst in die Richtung stürme, weit weg von mir. Dann holen mer uns noch Rohrbombe. Ich muss erscht mol lokalisiere, wo die stehn. Jetzt kommen die erschte schon wieder aagschisse. Scheiße, des war's eigentlich schon wieder, ne? Scheiße. Ich muss abhaue. Bevor mich die Horde entdeckt, verpiss ich mich lieber. Do kommen nämlich wieder einzelne Freaker aagegammelt. Dann locken mer die doch lieber alle. Oh, Scheiße. Okay. Des war's sowieso. Dann tret ich lieber de strategische Rückzug a. Ich hab nämlich viel zu wenig mitgenomme. Un weg. Ja, mir verpissen uns von hier. Machen, dass mer aus dem Gebiet rauskommen. Un sortieren uns hier wieder neu. Ich glaub kaum, dass se mer bis hierher nochrennen. Ja, mir sortieren uns, wie gesagt, hier neu. Machen wieder einzelne Attraktore. Do hämmer leider nimmi die Zutate davor. Machen, dass mer wieder zurückkommen. Weil die werden uns bis hierher net verfolge. Un dann probiere mer unser Glück einfach nochmol von vorne. Die müssten sich ja allmählich verpisst habe, deswege mache mer das ganz, ganz langsam. Hab schon gewusst, dass mer uns eigentlich de ganze Tag damit rumschlache werre heit in dere Episode. Aber dass ich so lang rumhock, dass es iwwermorje noch weitergeht, hätt ich, um ehrlich zu sein, net gedacht. Die Strategie sin eigentlich ganz cool, nur irgendwie is Deek zu laut, hab ich das Gefühl. Ich hab das bei annere mol gsehe, die können sich do in Gebüsche verstecke und bleiben komplett unbemerkt. Das Problem is halt, wenn do was hochgeht, ne? Dann laufen einzelne Freaker wieder irgendwo hie und schwärmen aus. Die können mich dann wieder sehe und dann hab ich gleich die ganze Horde, die mich sieht. Na, do unne latschen se jo schon wieder rum. Die laufen jo alle wieder fröhlich zurück. Ich kann jetzt erschtmal im Gebüsch bleibe, dass ich wenigstens net so offensichtlich bin, ne? Ja, do lauft die Haupthorde jetzt wieder zurück. Einzelne Ausschwärmer sin jetzt hier gelandet. Und ich jetzt sag, ihr liebe Leit, wir sehen uns übermorje wieder zu Let's Play Days Gone uff Pälzisch, wo mer dann die alte Sägemühle-Horde wohl uff Rate fertig mache müssen. Die Haupthorde marschiert hier do hinne, vollkommen klar. Aber einzelne Ausschwärmer, die latschen ja auch wieder außerum. Gut, ich mach mich von do jetzt aus wieder uff de Weg. Die sehen mich von do jetzt nimmi. Und würd sache, ich probier's dann übermorje wieder. So wie beim letschte Mol. Allerdings müssen mer noch e bissel warte, bis sich die Haupthorde wieder do gesammelt hat. Jo, bis dohi geh ich in de sichere Pause-Modus und wir sehen uns übermorje wieder zu Let's Play Days Gone uff Pälzisch und der alte Sägemühle-Horde, die net umsunscht die schwierigst Horde im Spiel is. Also machen's gut bis dohi. Eiern Yankee.